Suka tan paripurna paidepane dewek lamunan jani. Sasukan dewek ngiring sapamargan Ida Sang Hyang. Sane mapesengan tabe pakuna, Ida Walunata Indira. Adene niki jagat Dirah Diraja. Yan buat kaprasnyanan Ida Sasuhunan. Dan penak waluya sakadi Sang Hyang Bagus. Ida Sasuhunan madue putri asih. Sane mapesengan Ida Diah Ratna Mengali. Yan buat kajeglegan Ida Diah Ratna Mengali. Dan penak waluya sakadi Sang Hyang Ratih Nyalang Tata. Sri Ratih. Saraswati. Keto masih yan buat kaprasnyanan Ida. Waluya sakadi Sang Hyang Saraswati mapelemah di jagate. Ida Sasuhunan makue madue sisia. Duaning Ida Sasuhunan nglaraken darma iki. Boya ja wenten tios aji calonarang. Nah, deh pesan akéto. Polih melah Ida Sasuhunan aturin maungu, jagi tunasin bebaosan. Dong Déwa Ratu. Mamitan lugra titiang Ratu Sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga. Warga Satra. Aturan paliwaran. Paliwari. Rong Déwa, Ratu Anggi titiang, Ratu. Ayo, tunaning pariyatna. Dong kapan titiang tuna yatna, Ratu? Wangantri sadateng pusila, walu nata wirang. Nyanggra sampun inggih Palungguh Ratu, inggih durusang medal. Liwus pusila. Wangrangsuk sari sarining kawisésan maka panugrahan sira Hyang Saraswati. Tuhanan ikanang sarining bodré makutama. Iya trineka, rinempel, rinangka selamakan sida dadi sapunika. Inggih sayuwakti Ratu, risampun Palungguh Ratu ngrangsukaken saring-saring sastra, aji ané luhang Sri Ranjana, Ratu. Mati-mati! Teja, teja, suremiyata wikanang trenda, trenda. Ukir doa kegetan ruang ning tanpa. Wali-wali. Inggih titiang, Ratu. Yatna begitu. Boya ja titiang tuna yatna, Ratu. Waliwara Cana. Rong Déwa, Ratu Anggi titiang. Yatna pukita ngedon ri sapawijilan kusira kualu nateng nira. Boya ja titiang tuna siaga, Ratu, tuna yatna, ri sapawijil Palungguh Ratu. Ora. Waliwara. Inggih, titiang. Riwus anggarang sukma kasarining kawisésan panugrahan kusira Hyang Durga Nurata Anggawati. Inggih sampun wusan Palungguh Ratu. Sang Hyang Durga Walungguh marikanang tungtungin wastaka. Kusira walu natena. Inggih boya ja wénten tios Ida Betari Durga malinggih ring Palungguh Ratu. Sang Hyang Brahma Prajapati. Palungguh marwénten ring kanang anta wardanian kusira walu natena. Punika taler para Brahma wénten pinangan Palungguh Ratu. Makada juga di sata kala kusira nglarang di kanang ling ngaji panganehan. Ratu Ngurah Agung panguluning sétana. Palungguh marikanang tapak siti manunggal kumonati keris. Ai, manunggal dados keris sakti Palungguh, risampun Palungguh Ratu wénten ring Sétra Gandamayuné. Siapa wani lawan sira Walunata? Ai, yan kadi puniki kawéntenan Palungguh Ratu, nénten wénten purun Ratu, saling petak jana. Dumadak tumitis, jin memedi sétan, nénten wénten purun. Kéto yén kawisésan sira Walunaténingrat, pang tawang Nyai. Nyi bani kén Mimi? Ten purun titiang Ratu. Yén Nyi bani kecot Mimi bol Nyai. Anjang selip-selip sampun ngecot bol, nyi wénten bol. Iya, awak melajah ngeliak harus demen ngecot bol. Tiang ten purun ngecot bol. Nyi sing bani ngecot bol? Ten purun titiang. Sing demen ngecot bol? Ten purun, ten demen titiang. Yén di samping bol demen nyi. Dan dados tadi kan ramé banyak Palungguh Ratu. Wéh, para jani kéto. Dan songa ogeré nyi Mimi. Wénten ingkang. Sing ada kéto. Nah, sujatiné Mimi mula demen ngajak Nyai. Palungguh Ratu seneng ring Iya, demen Mimi ngajak Nyai. Yan sampun Palungguh Ratu seneng, dados dadak Palungguh Ratu titiang. Dados nadak Palungguh Ratu. Kok nadak, Mimi ngorahang Nyai gitu? Nelpon Palungguh Ratu. Oh. Nah, daging WA, tiang ten bales tiang WA Palungguh Ratu. Oh, Déwa Ratu. Om Swastiastu. Misi mau Om Swastiastu, kan Mimi mau WA nyi. Nggih. Om Swastiastu, ngiring ngajak nganyam. Wau tuni, sudah WA. Para ini, mau nyi WA. Nggih, Pak Tuni, kuliah nadak. Dayuwati. Nyi harus bersyukur, nyi. Dados bersyukur. Ulian sayang Walunaténingrat kelawaning Nyai. Palungguh. Tawang Mimi Nyai, yadiastun dadak, yadiastun sing dadak, pasti nyi karyan tegel. Apa buin masan corona, betawang sing lanjut. Udah kena masker, jawab yang jago. Mangkin tiang madué karya, don nyi bos idealis, realistis ya. Napi realistis? Bumi wah, yén sing ada panugrahan, apa ada itu berkado di Wasa Dano, di Pura Dalem Wasa Dano, meh belas di jumah. Ini astungkara. Di samping itu demen Mimi ngelawan Nyai, tawang Nyai. Napi mawinan nika Palungguh Ratu seneng ring titiang? Nepukin potongan Nyai. Punapi potongan titiang? Déwa Ratu cara kedebong majemu. Palungguh Ratu kan seneng kan kedebong. Kedebong majemu, nawang nyi kedebong. Napi kedebong majemu nika? Moglong di lemu. Ada nak kénten, mangkin nak mlurah. Wali wara. Ai, nggih, titiang. Wali wara. Ai, nggih, titiang Ratu sasuhunan. Don. Deleng-deleng yata Walunaténingrat kaya mangké. Ri téjanira. Ri carmanira. Ri wibawanira. Yan sawangan kadi apa sira Walunaténingrat. Yan sira Walunguh. Sedeng ngalungguh marikanang. Semosana Narada Hanawané. Dong Déwa, Ratu Angob sayuwakti titiang ngantenang. Mungguing swabawan Palungguh Ratu. Yan inargamayang titiang, tan penak waluya sakadi patni Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Ratu. Luur kadi sira Sang Hyang Durga. Aing sayuwakti. Aing. Aing. Wibawa. Mawibawa. Bali wada. Aing titiang. Yan sira alumbuh marikanang Prajapati. Kadiang apa sira walu nating dirah? Yan malungguh ring Prajapati, waluya sakadi Sang Hyang Bhagawati, Bhagawati, Palungguh Ratu. Luir kadi sira Hyang Bhagawati. Aing sayuwakti. Teguh. Teguh. Wisésa. Mawisésa. Madu. Ngelaraken di kandang Darma Weci. Ngelaraken Darma Weci. Anjing pangliakan, saring-saring sastra pangliakan. Men nyi pamakelo nyi melajah ngeliak, ini dilirah. Tingkat kuda pangliakan nyai. Yang titiang ngajah adiki melajah di Palungguh Ratu, ya tan masuk-masuk aji pangliakan nika. Kaca titiang sastra nika, teng ngerti-ngerti titiang. Oh, gitu. Artinya nyi sing ngidang masuk untuk belajar. Enten masih dang. Oh, gitu. Masuk kiri, keluar kanan, masuk kiri, enten menten. Berarti perlu penuntun benar yang gitu. Sayuwakti yang perlu penuntun. Apa apa adan mimi ngelah penuntun luung. Madué Palungguh Ratu. Ngelah penuntun. Becik penuntun. Ini di Pasar Dano sisian mimi. Ring Pasar Dano niki wénten penuntun. Oh, wisésa ngisiang bumi. Ngisiang bumi niki. Oh, yén tak ngaji nyai pang ngidang ngasuk untuk pelajar. Ah, nggih, sampun. Ada sih. Wénten niki. Ada dini. Wénten niki. Ada. Mangkin. Punapi nika? Dados tiang kenal. Tuh, di lelek, ya, ada gitu. Nika nelaken tiang. Oh, pengisian bumi dini. Oh, niki, nika yang jagi nuntun titiang. Iya, niku. Oh, kan orang ngasuh, ya gampang gitu. Boleh waduh. Ayo, titiang. Ayo, iki ginawe medawa. Ayo. Enak ya tumangke. Apa dari patemon sira Walunata lawan kita kayunan? Ayo, mulik napi? Obat sira arep pagenu rasa, bau rasa. Ayo. Yen mangkana kawingking kuya kita. Ayo, titiang wantah sairing urusan marga Ratu. Aini, pidaging mamitan lugra titiang Ratu Sampunan. Sakadi semengé sané mangkin Palungguh Ratu medal, napi sané mangkin wénten pawencanané, durus sing sabeh ing titiang wénten. Luh, sing songakena salu deng tekaro. Iya, terima kena warwakian kusir Walunata kayu mangkin. Ayo, Sampun, Ratu, durusang, durusang mawecana. Ri pirang dina kudang lawas pusira anu marikanang dirah diraja. Ai, duaning Palungguh Ratu sampun suwé niki wénten ring jagat Dirah Diraja. Pinaka caturing dirah. Pangwasa-wasi kahanan-kahanan jagat Dirah Diraja. Ai, duaning Palungguh Ratu niki dados nata raja iriki ring jagat Dirah, nguasa-nguasa jagat pawidangan jagat Ratu. Antian tan hana wani lumikat kahanan-kahanan pertiwi kabéh. Ai, punika taler nénten wénten purun ring Palungguh Ratu sami subakti subuya. Makana juga sakaluiran ring kuwatan tumitit. Jin sétan memedi memuru dédé. Wong samar tan ada wani lawan sira walunata. Ai, punika taler dumadak tumitit jin memedi. Wong samar nénten wénten purun ring Palungguh Ratu. Wapan sira walunata pinaka sisianing utama. Dé sira Hyang Durga Durga Hanuman. Ai, inggih, duaning Palungguh Ratu dados sisia mautama Ida Hyang Betari Durga. Luwih. Wah, Wali-wali. Ai, inggih, Hyang Ratu. Mangkana juga. Ri sada kala pusira walunata panerwean ketikanang putri sawiji. Ai, sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu, duaning madué putri asiki ya Ratu. Diah Ratna Mangali nama. Ai, inggih, ningkat. Iya, iya, Diah Ratna Mangali. Listuwayu tanpa patoni. Ai, sayuwakti jegég Ratu nénten wénten nyampi pada riki jaga. Luwih Hyang Saraswati riku ataman buat nyananira. Punika taler yang kuat kebijaksanaan Idané, waluya Ratu Sang Hyang Saraswati. Iya, temar mitanian. Sakuéhaning para ratu dura negara yata, arep minanga sira Ratna Mangali. Ai, inggih punika taler sami raja-raja ring negara sami. Ayunan minang Ida Diah Ratna Mangali. Yén asing demen ngelah pianak bajang, tur maning jegég. Demen demi pantawang, Nyai. Ledang kayun Palungguh. Oh, kéwala ada melah, ada jelék masih. Ayo, wah. Yén ngelah pianak bajang pantawang, Nyai. Ai, napi goyang-goyang anak anom. Yén ngelah pianak bajang. Bos énggal ya nganten sing namatang masekolah. Mirip iraga tua sing taén nuturin pianak nu cenik pianak penganten. Kéto masih yén ngelah pianak bajang sing laku-laku. Minakadi mirip sing ngelah yasa anaké kanti panah sing laku. Kéto yén kaliwat. Mangkin, mangkin. Nénék, nyi ngaé ujan nih. Yén Palungguh Ratu niki makarya sabeh. Nyi ngaé ujan nih. Sané mangkin sampunang ledang, oké. Pun Ratu. Oké, oké. Niki wénten. Kalau pada Ratu mangkin, mangkin. Oké, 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 oké. Sampun ledang, nuwun. Sampun ledang. Niki wénten tanya itu, wénten sané, niki wénten sola badro niki. Ten uning titiang napi dagingnya niki. Ada sewala badro, ada surat. Pasti ada jalarané. Ai, sayuwakti. Jalarané sing yén ada lem. Papan sira Ratna Mangalih wus kapilang nateng Kediri Raja. Inggih duaning Ida Diah Ratna Mangalih sampun kapinang irika ring jagat Kediri Raja. Wipraya ginawé dampati lawan sira nateng Kediri. Dados Raja Nareswari irika ring jagat Kediri. Oh, asin nia ngaba surat. Oh, kénten niki pindah surat undangan niki. Surat resepsi. Resepsi. Oh. Minab jam. Baca ini nih. Nggih, wacén dumun mangda tiang uning. Bagiannya. Lah, siap bukan ini. Apa iki siap? Segar nyekel. Ini paling lu. Tidak mengejar, doja mengejar, ai linuh bisa ya. Dan Oh. Nggih, gelem tenan wacén nika Cawala Patra, napi rajinnya nika? Oh, ini ada di Pawiwaha. Gustut Dagek Meri. Dados Gustut nih. Sebelahnya nyemak surat nih. Kan niki sampun Cawala Patra, oh, katur ring Palungguh Ratu. Oh, ternyata Kak Baca ini. Nggih, kelulusan wacén. Nah, tiang pang genah titiang ke salon niki pun gelis-gelis niki. Oh, nak kan ada resepsi. Nggih, Ida Diah Ratna Mangalih kambil. Ondi anu mawas-awas pusira walu Raden Gilang. Rika kanan ni kanan repi nurut kanan. Yén magambar, magambar dogén dong isane. Wali, wali. Ayo, titiang. Wali. Dong Déwi, Ratu dados petiosan pramangkin prabawan Palungguh Ratu. Napi daging Cawala Patra dados petiosan, tata wedana. Sing makita komen ini. Dados ten. Bingung. Yén kéné sing suratan. Napi daging nika Cawala Patra? Sira nateng Kediri Raja tan tulus anggaé Diah Ratna Mangalih. Apan sira makasutaning liang. Dong Déwa, Ratu tan tulus Ida Diah Ratna Mangalih. Kaambil anggén rabi duaning Palungguh Ratu katenut. Tan bisa ngeliak kénten. Yan ibu nia mina, nganak sira mina. Yan sira walu nateng dirah. Weruh anu adisti anak jana, mangkana juga sutani. Weruh, aku larang tadi kenal lagi. Mangkana satyan kusida nateng. Oh, kénten Prabu Kediri Raja, kénten. Panak méméné bisa ngeliak, pasti ke panakné bisa ngeliak, kénten ipun. Terus, Bu. Yan dadi puniki wicarané mangkin, punapi angatur? Pramadya! Nateng Kediri puya kita. Eh, Prabu Kediri, cai. Ayo kita makirang sida angawé. Morak mantia kusir walu nateng dirah. Nah, do nyenan cai nah. Awenan ida walu nateng dirah Bramantya. Nanging, nanging Pandawante kakeda. Nah, dosa, nah, dosa, nah. Yan kita tan tulus angamé Diah Ratna Mangalih. Nah, yan buung cai. Ngamé ida Diah Ratna Mangalih anggo rabi. Didina kita mawuruh kemarga panebusania. Pang nawang cai, cai dadi penebusané, pang tawang. Antian sang luwiring, Korintian te. Marikanan jagat Kediri wiparaya anu masaken di kanang siang tata. Nah, sing buungan panyah-panyah cainé kal mati. Mangkana pamastun pusira walu nateng dirah. Kéto nyén pamastu walu nateng dirah nah. Walu, walu. Inggih titiang, Ratu. Yan mingkéné kanti di kandang wicara. Tidak. Mon yatu ikandang. Para sisia, para sangga lapakana sida medal lawan sira Walunata. Mangkin yan sapunika banggiang titiang mangkin ngaos nadin titiang sisiané makasami patut jantos dumun. Iya. Nah, adin-adin mbok ajak makejang. Mai lo mai. Kapanikayang tangkil ring Ida Sasuhunan dabdaban-dabdaban déwék lo. Nah, adin-adin mbok ajak makejang. Nah, duaning Nyai suba ada di ajeng Ida Sasuhunan, matur-matur Nyai lo. Nénten subaktin ipun, durung Palungguh Ratu mabaosan sampun ngiring kénten sisia. Nglarang swadarma dados sisia. Mula kéto ajin nyi. Tiang tan wénten tan polih ngajin titiang. Kénkén tiang ngajin Palungguh Ratu wau WA tiang. Mara kon matakon, ini mana dong ngiring gitu. Ini polos sisia. Patuh cara nyi biar dadak, ya pasti teka nyi. Sisian kéto masih. Nak subaktin, mana subaktin titiang ring Palungguh Ratu punika taler subaktin titiang ring Ida Sasuhunan. Oh, gitu. Wih, Déwa Ratu. Moglong-moglong sisia dini. Tapi moglong, moné potong nak becik-becik né Palungguh Ratu bau moglong. Moné becik-becik sisia Palungguh Ratu jegég-jegég. Artiné langsing berisi tu moglong ada di Pandawan. Yén nyi kan moleh nih. Apa lengah? Apa lengah? Anak nyai yang main ngiring. Untung nyi nyak main ada ja ini makano. Dah semi man sisian bego. Takon malu nih. Dah ngejar, dah ngejar. Dah ngejar mata gedé nak bejinak nih. Ya, kita sisianku. Paling moglong. Paling moglong, motor nak langsing. Iya, oke. Semester kuda tingkat pengliakan nyai né. Apa? Pada bisa dadi dungu. Berarti dua ya. Apa makawinan dua? Biasané dungu demené dija nah. Dija demen dungu. Yang matakon mangkin dija. Mimi sing nawang, mimi matakon, ané kedék tu pasti menawang. Ya, nak, yang matakon, takon nak mangkin banyak-banyak Palungguh Ratu. Apa buin tukang kendang, pada orang dadi dungu tu bekedék, mengerti. Ini mangkin titiang nakén. Berarti sesai yang alih. Yang nakén mangkin alih. Tukang kendang alit. Alit ada itu. Nggih. Tadi landung ya. Pakaian ipun di dija tongos. Tadi tongos dungu alit. Oh, ini mara bisa dadi dungu. Dengan alit prinsip nih. Alit korban nih berikut. Nah, ni asané luung. Ya, cara panak di rumah, potong. Eh, sisianku kita. Paling korban ini. Lumayan. Tingkat kuda pengliakannya ini suba. Apa? Ben ngeluwung anak. Titiang wau bisa dadi toké. Jani mémé matakon kén nyai. Ayo, nah. Kénkén munyin toké tigoké. Yang tiga tiang ten uning, yang di tembok wau tiang uning. Tokek, tokek, tokek. Oké, yang di got sing tawang. Di got tiang ten taén, Palungguh Ratu, nanang ke got, got. Di got. Got. Sing nyinawa. Tiang ten taén ke got. Orén mimi. Inggih. Yén toké ngoyong di got, lén munyi jak di tembok. Punapi nika? Yén di got, omed, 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 omed. Tuh. Ten taén, ten tiang ningehang kénten toké. Kita sisianku pada sama. Artiang. Nah, adén-adén mau kajak makejang. Lena leni guyang gani wasinsa ni sawadana. Lena leni mai sawedana, Nyai. Ya tu mangkin nguakena ya tu wadawakian pusir waluna tengil. Nah, jani melang béng-béng kuping Nyai maka dadua Ida Sasuhunan jaga mabaosan. Apa neriwus pana mayaning idep tra? Aminta warung nugraha lengen aji pangliakan lawan sira waluna tengil. Nah, jani duaning panamaya sasene luung nyelo nunasita ring Ida Hyang Betari. Mangke apan yadahana suksekelaning anta werdayan sira walunata. Nah, duaning jani ada suksekel ring kayun Idane. Wiparaya aminta sih tejuga kaya mangke. Nah, jani luh pangidang nulungan. Wiparaya wangerugaken ikanang jagat Kediri. Nah, pangidang pesan Nyai nguugan jagat Kediri rajane. Dadi apa jenyen Nyai bisa? Nah. Ne bisa dadi bojog, pang dadi bojog, Nyai. Ne bisa dadi garuda ngelaraken pangliakan garuda mas, pang dadi garuda anak itu, Nyai. Ne bisa ngelaran pangliakan liak kudul, pang dadi liak gundul anak itu, Nyai. Keto masih, yen suba nincap kawisesan Nyaine. Sida kita ngelaraken ikanang pangliakan bulan. Pang dadi liak bulan anake buka Nyai. Keto masih yen Nyai sida ngelaraken pangliakan aras ijo maya. Pang sida Nyai ngelaran aras ijo maya. Keto masih yen Nyai sida ngelaraken pangliakan siwa kelakah. Gelaran siwa kelakah apan sabda teja yata wiparaya lumihat ring kanan tejanta. Keto nyen kawisesan pangliakane bakal. Hadiah apa kita? Nah, men kénkén yan keto baos Ida Sasuhunan. Ngiringin apa sing? Oh. Ten dados keras-keras, Ica. Kok sing dadi? Lain virus mriki nyenak, ten dados. Virus apa? Virus corona. Oh, gitu. Nah, yen suba keto, apan sida jangkep kahanan ikanang panamaya. Nah, yata pepadang lawan sira walunata. Jumujugan ikanang setara bebajangan. Panglaraken ikanang lengen aji pangrekan. Nah, lautan-lautan jani luh. Ngiring-ngiring Ida Sasuhunan ka setrane, Gandamayune jani suba edengan kabisane ne. Uwugan jagat Kediri rajane. Wah, Panji. Maka pangastuti nira sira waluna tlemira. Rika kanani kanang eka waksana. Mamurti matmani kanang triaksana. Triaksana mamurti matmani kanang pancawaksana. Pancawaksana mamurti matmani kanang. Dasa bayu. Panca baraku yata marang. Manunggal marikanang sariyata. Maruan marikanang sahasra cakra. Mula nata cakra. Matemukan wisesa kuyu. Nah, pang keto. Nah, kema, kema Nyai di pempatan agung né. Nyai jering yén Nyai itu, yang nyidang Nyai dadi paguyang warang, kaliya jeneng jagat Kediri mula. Dirga, dirga.